В заезде сильнейших Анипка Андрей. Кириллов Кирилл. Кубок нации, который вывел нашу команду.